вӑтам шкул. Александр Кӑлкан хӑравҫӑ мулкач. Ват кашкӑр кӗтӗве пырса каять пӗр сурӑха йӑтса. Ӑна мулкач курать те кӑтарать. Эй, тытӑр, тытӑр ҫав вӑрра, ӑна ответ тыттармалла, ҫакланчӗ вӑл алла, тесе шӑв-шав ҫӗклет. Киле свидетеле чӗнет. Мӗн ҫухӑран? Эс мар-и ҫав кашни каҫах колхоз садне чупаканни, улмуҫҫине кӑшлаканни? Кам хывнӑччӗ унта сукмак? Е пӗлместерӗн-и ухмах? Сана паллах, хӑвна суд тумалла. Мулкач ӳкет-ши йӗрленсе, сыв тытнӑ евӗр чӗтресе. Мӗскер эс, тусӑм, ман валли сахалӑн хӑва-хулӑ е ӑвӑс хуппине тиркепе, сада питех чупмасть эпӗ, Тархасшӑн, тусӑм, ан пӗлтер, вӗҫлет эс, ан пӗлтер. Юрать. Эс, тусӑм, ӳлӗм ӑслӑ пул. Хӑть мӗн курсан та алӑ сул. Ма кансӗрле ҫав кашкӑра? Ан тив ӑна, хӑть кунсерен. Вӑл сурӑх йӑттӑр кӗтӳрен. Анчах ан тивтӗр хамӑра. Тунмастӑп. Эп те хӑш чухне ҫӳрекелеп чӑх фермине. Тытсан сивӗ ҫухатире. Аха, лектертӗм халь сире. Халех упа патне кайса паратӑп каласа, текех чӑтса пулмасть. Тет хай мулкач. Анчах шӑпах ҫав вӑхӑтра курах каять вӑл кашкӑра. Кӑрт-кӑрт хыҫса илет пуҫне, тӳрех чӑмать тӗмсем хыҫне, лӗх-лӗх кулса илет тилли. Мулкачӑн ӗмӗрхи йӑли. Юптарӑва вӗҫле ҫапла, пур кашкӑр тилӗ таврашне кӑларӗ тӑрӑ шыв ҫине, антар хӑравҫӑ мулкачла.